KSA Volongkomaji Head Branch Asai Hemalong KSA Inglong Post Central Executive Committee Mepukimi Lapen Kongchun Bang Akimia Tumaphan Kangthung Karni Lapen Karcho Ajai Mek Kedengpon Patumi Jang Mipochik Loni Pai Engkoi Rasir Cap Arni Volongkomaji KSA Head Branch Asai Hemalong Karbi Students Association Central Executive Committee Mepukimi Buddhoterang Lapen Kongchun Bang Barnabas Kiling Aphan Kangthung Karni Pon Lapke Volongkomaji KSA Head Branch Atumai Hin Pen Chepatir Piponsi Ingthomari Ponlo Lapen Kacherabduna Branch Siltharampur Head Branch Phuloni Head Branch Lapen Narlongati Head Branch Atum Pen Cherap Chetodun Pen Karcho Amei Mesen Pen Pachun Ponsi Meipula Pen Kongchun Bang Atumaphan Karbi Poho Pen Man Chitipondo Labangso Kangthum Karni Ponajai Mekedeng Pon Lake Kedam Tang Jang Mipochik Loni Pai Trok Arni Tekelang Jon Trong Kang Toelong Kilik Patu Pondo Halabangso Hut Ni Hang Ni Jang Darbiang Long Karbi Students Association Regional Committee Head Branch Lapen Branch ke doan avot mate kilik paduponsi ke ongdung avot long ponpen meipu arpula ke alang di buddho terang si cepalong pondo Lapen Kongchun Bang arpula ke Barnabas Kiling si ke ongdung avot pen cepahai pondo Lason si patumi Volongkomaji KSA Head Branch Asai Hemalong Karcho Pon Amelong me ke cepahempu pon lake KSA Volongkomaji Head Branch Amepu Rohit Ingti alang lihin pensi cari pondo Lapen patumi labangso Karcho Amelong aluhia mantan kecitong dun lake Karbi Students Association dun Meipu mohon inti katar lapen Karbi lamet Amei Volongkomaji aro Amepu Ronjit Tirang lapen KSA Central Executive Committee along Klembang Pu Manpeng ke do abang fatum cetong dun si mesan me pen sayang deng pacun pondo Kangsi media korte tumhan Europilo jenili tumhan kedam tang Pokebra hini yang deng Karbilo Charlie asong ningkan esek amai pielong ningkang wai pon pen Volongkomaji Head Branch pen Chenglok Phuloni Head Branch Siltharampur Head Branch lapen Narlongati Head Branch tum alang litum nilitum han aningkang sampai nilitum han nang welcome mati nilitum han nang karcho pon apot aprangsi alang litum han la nilitum han karcho pon thegapot churolo lapen alang litum sitame nilitum han ning kachet hedu je none phangke bangji kisung ke boilong karbia khai kisung ke boilong nar jap pipo bupensi alang litum ini alang litum ningge the pulaso aninge the do kok ajane nilitum hana pahai dun pen ini alang litum la solong le thositame nilitum hana karchu ko alang litum aninge the do kok kosi nilitum sitame ini laso mailong nilitum dawang lo lapen ning chingsam ante non la ke jurun epina katesong mate pijar hin pen la so abang nangtum aru pen kupisinan tun mane sia siding ponji pijar no mate haladak citu dun pensi sesong pon rapet poma mate kusana jarbang man chala itu na puji bang pijar ai sugi hedi landam belong de nilitum si pangching bapang Kedam tang akaprega kese tum konane dharna do damlo amat kebang hodareng sodak ku joine pensi PGR election nangi ku alam nangi klang areng gisole bang kese pusame areng gisoge karbi stami alang litum do clip ku boy phis taminil dum karbi lo charli song kese englong po phis thenglo nelitum podak ajonar lo gache song ton tepin pula dang nelitum pini che song se pu ne Nilitum Karbilo Charlie song casing long po song si kunapune nilitum si atomon kang tur nilitum si laso mede kang tur je election nang ji pini council pen chenglok dak take reserve intellectual to bureaucrats to alang litum dak kachingwai along social organization political parties do anaphan hang appen isi a decision kachien isi SOP latum kapaklang pen kebunai pen alang litum ini high power committee meeting committee hula sorting na awang litum klembom dambom along nilitum sidame kodak do kasi hula sorting na officially klembom ini jakong tur put ke tharli pun lege ke chogi kali aposi alang litum tharli putame komane ke sepen lege tharli unji kali komane asong men lege tharli unji kali komane terang hemtimung hema sortum ne hodak ke tharli dam unji kali lake government ke charitum government ating men tharli ji Kasi laso ke tharle ji along nilitum serme un ange government long support pidunji lapen non pini ga chesong along pula da komatong kilit pone nilitum thangna chin nilitum asong isi thirklo gasong
bang kacesong lingle nilitum gidun tabra jigali nilitum asong ideology do a motive do pula dak bang kacesong along le nilitum gidun tabra jigali bang kandun tabra jigali las nilitum asong dang thire asong nilitum asong thedung asong las nilitum charju searching by serpent ya jata claim ji tante non la aduya hoi Karbiang lo so border kung sami kecil be so tum nang kedokok mate ahem na cikim atuma putakan tum ahin pen ko pisia mane step income sa aholo border plong de piniaki milam galilom border ke judune playing on alam si dokolo ini block 1 block 2 nagalai mano ini Nagaland border puno langdam lo blangde ke chokche ke langdam blangte ina thana karbi komane political advantage fan nane block 1 block 2 alam se tame apor lo tangne alang letum kupine mathawai bo popine ke claim that kadu lapen Nagaland border puno bang le nang in cross kali elitum makar aholo isia khailong pa phangdu nai blangde ke charlie na ke donang kenang so wasi education pulang te ke charlie analo lapen la solong elitum patikuk dunji baki hino tawar damji pulang de lage drugs lapen ata ka wepen uwe ke chinki pula solong elitum karbia khaitum katikuk thipi nilitum towe sonson sidame karbilo charlie song isi headquarter long iku sonson long lagi si sose ador ke so amu keneblong pulata ke jorda karbio soma ke choda karbio soma lasi nelitum pia potum han pung je laso kache phaidlong laso dras ke cho kache phaidlong a pia potum sidame nang support do nai cooperation bang do nang ji kalip long de nelitum ke se depen reclaim etunji a pia pula pen society pen nilitum hanang chiram nilitum kese dolole ko manang cholang prong ko bang chok chade athe arontin le kese ki do et kali awartin le kese ki do et asi kecho tumange gijuna tumange awartin da do along ritin non da asi hula solong a pia potum chinglok kechilang dun asomar khan konasi dam kona porsi hem nangleji konasi dolok kechi humri kriya bang ke don kenang sok kali blang de pinilitum लिटरी के पास पुना हर सेंटर के पास पुना प्लस और परसेंटेज के कम अरे के पीपल ऑफ लंग दे अपीए पो तुम बेचे लंग दुंदे निल तुम कर बिलो चलिए सम ऑन अनबोर इपन पो स्टमे अहेम के चिलु दम नि के अमे थाने हम से चिलु दम जे निली तुम ले होनुम क्लोन थे निली तुम थान परे जी निली तुम एजुकेशन अवेयरनेस पेजी स्टमे होला दा अपीए पो तुम इंपोर्टेंट की दोनम जी लापेन रोंग इसी atmosphere kachi hum plus so kachali kachi hum atmosphere bang kajab long daga rong jong si hor ki jun chi hum na kolong hor ki jun atmosphere si jab daga rong jong si nang dras ke cho jong si chi hum na kolong de dras ke cho si chi hum long khula so along malo ke khang don ji pulang se e rong along thegre se ratum ariso jang atum khula dak ke mesen apor hot ke chingwai hot pula dak akimesen ato varsi osomar han kon pare konan ke charlie ana se chingong konan ini mobile game pathu adim ge football se pathu dam nang ko ini mobile legend pathu adem ye cricket se pathu konan ko plus la high pensi litum physically mentally plus obang active do poil dum ke charlie ana ta kwan katikuk dam teglong lelo dress ke cho hor ke juna por ke dam te hla khela dula long se dam ko apor dam ko hla matha dam apor velo same nangli rong sipen inut bahini to kok lang de chiun ko sonsi la sonsi la tum charne do la si apia potum nilitum ke sipen ange bobi pong solo nangli tum rong penta apia potum nan to bobi do nai kisi chuning dikal Karbianglong dongmukak pen singrong pi report Northeast Karbi Live